Sitse Ruopfüu mu Yasapfü vorliecie isi. Siro kehoupuorei rünyükeliemia vorlie sicie. Tsiu kehoupuorei keterhüu vorliecie. Kehoupuorei kerhei dzüu mengukezhamia methuo di lieliecie. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se di, Niepuu rüsuokeba pete petsoshüya. Tsiedo kerüsuo tei hau nu, Niepuu die se di kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Uko sede nu, ketse nunu Niepuu zhapu chülie nyü. Tsali khu 224 hau kelipie Kepenuopfü za tshelietuo. Tsali nu uko tashüketuo nie, Eli Rükuosanuo Kerho mu Eno Phukuvilie Kesiezie puotei pie u die tsüshüya. ketho die kephrü nu, Eno Hetuo Mepfo bu Ketholeshü Keviu phrüshütuo, Eno Kethozelie Liezietsu bu Ketholeshü Kesau phrüshü, mu süsiu kechakechü Engineer Rüvokhrielie Kesiezie deacon bu puotei selie ituo, kesuo di puotei selie rüvi. A cie phrüshüketuou liro Tsaliko 63. Tsaliko 63. Kepenuopfü mengukecü. Harie Kepenuopfü, no a Kepenuopfü zo, a n pfhüya, a ruopfü n mengu di terhüya, a chü n menguya, dzükejü mu kijü keso, u cha kemezhiekecü ra nu tuoi. Süla a kemesa chüu nu n mengu di n meho, n kekuo mu n zayie ngu, n kekhrie ngukemezhie kerheiro ki rei vikuo tsü la a tie n tshetuo. A rhei keba chie n tshetuo, a dzie hapie di n za kietuo. Thenyi kevi puo nu kethegoukelie mhie a ruopfü pevüte. A tie rei puo kenei me se n tsheya. A zhü nunu n rükrakelie ki, mu theva rükhuoku nu n dze lemedokeshü ki, no n kekhro chü kevor la. N sü khrü nunu a chielietuo, a ruopfü n ku tuoya, n dzie n zatsa a mengu se tuoya. Derei a kerheiro pekawatuo a pfhüyakezhakoe kijü kesu nu cütatuo. Uko khapie zhiecha kekuo gei shüwatuo. Ukoe mesüru ca chütatuo. Derei kediue Kepenuopfü nunu puo neituo. Puo pie rüsekezha kehoupuorei zayie chütuo. Kitijü puyakezhako tie khawaketuo la. Johan kerieu, thuthe 2 khusükhu 7 nunu 17 ketso. Johan kerieu, thuthe 2 khusükhu 7 nunu 17 ketso. Puo tsügei dietsau liro, diekhakeshü kesau. A khrieko, a die kesa puo thupie nieko ki shütuo zhü mo, derei die keweu, nie sietse nu ngulieketau zo. Diekhakeshü keweu sü nieko rünyülieketa dieu zo. Sirei a diekhakeshü kesa puo thupie nie ki shüzhie, sü puo gei mu nie gei rei ketho cü si. Kekreilamonyü keziu jütazhie, mu kezie kethou zie par bate. Kehoupuorei sie a kezie nu tuoya idi pu. Sirei puo siezedzürie ngumetsüya ro, tsie rei kezei nu ba zo. Kehoupuorei puo siezedzürie khrieyakezhamia kezie nu lhou baya. Mu themia sikecümia gei thephi kemesü tuo mo. Derei kehoupuorei kepelemia kekrei puo ngumetsüya ro kezei nu tuo zo. Mu keziu nu ketuo la kirapuo vozhü shi siya mo, keziu bu puo mhi chü peciewaketa la. A nuonuoko, puo za nunu nie kephouma vawaketa la a thupie nieko ki shüya. Mia puonuoko, nieko sietse nu ketuou sikecü la a thupie nieko ki shüya. Khriesako, nie kesuo penyülieketa la a thupie nieko ki shüya. Nhicuko, nieko Puou sicü la a thupie nieko ki shüya. Mia puonuoko, nieko sietse nu ketuou sikecü la a thupie nieko ki shüya. Khriesako, nieko Kuo mu Ukepenuopfü dieu nieko gei baketa la, a thupie nieko ki shüya. Mu nieko mha kesuo mho kuoliete. Kijüu morei kijü nu vieko khrie hiecie. Kijüu khrieyakezhamia gei u Puou kekhrieu tuo mo. Kekreilamonyü kijüu nu ketuo pete, chüphou menguko, u mhi menguko, kinyi se kemholiekecü pete, u Puou kinunu monyü kijüu nunu zocü la. Kijüu mu süu menguko jütazhie. Derei Ukepenuopfü medo chüyakezhamia kechachie lhou tuotatuo. Ko peteko sünu theja chalietuo we. Teikijü chükeshü, kerheiro pete pethe pelhoushü, mu mha peteko mho Niepuu chütuokecü, hieko kekhrie Kepenuopfü Jihova. Cheliekeshü, rhuliekeshü, sü no zo we. N za bu zapuzayie chülie, thetse therhu peteko pfükelieu chüliecie. Keso kezie kesa puo pie hieko thepu lashü, hieko bu tsiedo rei vi shürho di, vor kro di chü di kerüsuo nu kepekro lakelie la, kethezie pie n tsüya. Kekhrie Kepenuopfü, hieko nuonuo hakoha, themia zokecü, hieko mhodzü nu, mesa tsilie motakecümia, dietho tsilie motakecümia phre, hieko kephoumamia phre. Hie diepu diesüko nu rei kekrütakecü, hie kelekemedoko nu rei kekrütakecü, mia the pesuowayakecü, sie silu chüketa, mia dze kesuoko puketa hakoha nu hieko mhodzü nu kekrü tuote, hieko n zo keviu medzi di lhoutsei tsolie kemomia phre huo we. Niepuu hieko thachü hakoha n ki rükhrushü di hieko n ki chaya, hieko kejo kemuko vapie hieko tsücie. Thachü kewako chükezhü de chülie moketako, n zapu chükezhü de chülie moketa hakoha nu hieko kejo vapie hieko tsücie. Tsiu hieko peteko kelhou chü perhei pekuo sashü, hieko kelekemedoko rei chü kemesa kemezhü shü di hieko bu medo keviu kemhie nu lhoulie, hieko bu hieko kelhou, tsiu hieko mhatho mhachüko rei se di n zapu chülie kesümia chü phre hucie. Kekhrie kemesatho hie Puo, no hieko khrie hieko ngumezhiekecü, hieko gei n theja nune khakeshü hakoha la kethezie pie n tsüya. Hie khie hie mhu, seyie kekreikecüko donu, mha kere se zhü di kemezhie phizhü, puotei rüdi vorzhükecü ki ze huomia dzüdi la kemezhie, huomia themia la kemezhie, huomia tei keso la kemezhie, huomia seyie mu seyie donu kevü di kemezhie phizhükecü hako donu zo shierei Niepuu no hieko khrie, hieko ngumezhie, hieko bu chü mhie di, hakemhie di vor n kerüsuo nu kepekroliekecüko la kethezie pie n tsüya we. Niepuu tsiedo themia kekra mengu di lerliete, themia huomia u chü morei vi shürho tsi mo di ler balie vi, no süko sürei rükrashü di u chü mo gei keshürho rei chü penyi pekrashücie. Huomia thenu pie rei mesi di ler ba mo kesi, no süko sü rei nu rei thu peluo süko sü pie rei lhou kerüshükelieu chüliecie. Kekhrie Kepenuopfü, themia kekra vor di hai di kepekro nyü zo shierei, ketsa kechie kechükenyü la vorlie mote, Niepuu no süko sü u bau zhü nu rei u ze ba di puotei ba bu do ha rei ze di uko khruoshü, u nu thu peluoshü u chü pekuoshükelieu chüliecie. Themia kekra kechükenyü rei chü di vo rüna kezhako nu u mehoketuo la tsiedo vor kepekrolie motalie vi, Niepuu no süko sürei ze tuo di, süko sü gei rei n theja khashü, u shürho sürei chü penyishü, mha peteko nu rüguo mha pete meza mezhü pie u tsüshükelieu chüliecie. Kekhrie Puo, siro themia kekra u mhatho la, u süphrü la, u merei kekreikecüko la, tsiedo vor hanu kepekrolie moketa hako ha zo shierei, kehoura puo tuo rei Niepuu no süko sürei rüguoshücie. Süko sü bu rei mha kere se za mo di u teisozhako pevokelie chü, n kerüsuo nu kehoura puo tuo rei n kerüsuo nu pevokelie chücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, siro hieko kehou hanu ha tsüphrü kekra, kitiekinu nu, online nunu, kehouchie hauha nu kepekro zhütuo, no süko sü gei rei n theja khashü, süko sü rei chü perhei pepuoshü, uko bu kepekro di n kerüsuo chükelie ha gei nu n kinu theja kesa, nune kesa ngukelie chücie. Kekhrie Puo siro hie nuonuoko Sunday school nu keba hakoha shierei, Niepuu no hakoha rei rüguoshü, hakoha nhicunuomia kico kide puo vor kepekro ba shi, no süko sü rei chü pekuoshü, u bu nhicu mene nu n ketho kerhei dieko silie, u kelakelie tsa silie, sidi Niepuu hie nuonuo hakoha geinu kepele kevimia pese pie hie tsü, hie krüta kevi pese pie hie tsü, hakoha bu khunhie sier di n kehou krüta chüliekevi japie hie nuonuoko rei tsüshükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, siro hieko n ki chaya, tsiedo kehouchie hanu ha, kehou se shüketha, hieko pastor kezha kituo shierei, Niepuu no puo khruohishü, puo chathashü, puo bu sidi, kehouchie hauha ta ze di, medo keviu kemhie nunu kerüsuo mhatho chükelie chüliecie. Tsiedo, tsali nu n zapu chüshütuo, kebako gei rei jashü, tsali chükeshüko gei rei n theja khashü, rünyükelie peteko bu rei n theja kesa ngukelie chücie. Ketho kerhei die phrükeshü hakoha bu rei Niepuu no japie hieko tsü, phrükeshü mho n theja khashü, hieko rünyükelie pete bu hie chü perhei pekuokelie theja khapie tsücie, phrükeshümia gei rei n theja khashücie di n ki chaya. Kekhrie kemesatho Puo siro tsiedo, n ketho kerhei die se vor di hieko peco lashüketuo, hie pastor ketho se zo shierei, Niepuu no puo khruohishü, puo lesson kese se kevor hanu ha puo khruohishü puo chü pekuoshü, puo me puo tie nunu kepar, hakoha bu puo kekuo nyi di, tsiedo puotei hanu ha, hieko bu puo die puko nunu, hieko rüchü kesakeliemia chü phre, hieko melou tesüpie n penuolie, hieko bu sidi n die ze nu lhou sashülieketuo japie peteko tsüshükelieu chüliecie. Themia kekra u tei u za se di, kehouki hakoha rei ketso kezivi shükecü hako gei rei n theja khashü, peteko bu u mhatho kevi chü kesa hako geinu n theja kesa ngukelie chücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hieko mhatho therie nu thela kecho se medo keviu kemhie chüliecie di, hie kelakelie Jisu Khrista za se chaya we. Amen. Ketho die ketherü kephrüteiu balietuo, tsiedo keze phrülieketuo liro, Kolosiko thuthe 1 khuso 3 nunu 23. Kolosiko 1:3 nunu 23. Chümeyakezha kemhie 23-u nu ker liro pete keze kemetha di phrülakelie chütuo. Kolosiko thuthe 1, khuso 3 nunu 23, puo tsügei tsayieu. Paul Kolosiko la Ukepenuopfü theziekeshü. Hie nieko la kechakechüko nu kethezie pie Ukepenuopfü, u Niepuu Jisu Khrista Nuopuu tsüshüya. Kekreilamonyü nieko la kemerü puo teigei baketa la, ketho die, dieliekeviu, niaki kevor therie nu nieko kemerü süu dze sishü. Nie hau u khrieu Epafra keze lietho chükezha kinu siliete, puoe Khrista lietho nu kediethomia puo, nie sünu mhachüya. Sidi mhatsa hau la hie süu sikelie yawi nu nie la cha petewa mo, nieko bu ruopfü mu mhatsa mhala sikelie mhasi nieko se di, Ukepenuopfü medo si tuopie nie kechu chülieketuo la. Puo zapuzayie kekuo bu nie chü pekuolie di, mha kehoupuo nu rei sügie sühie thaliecie, nie nei shie di. Puoe keziu kekuo nunu u süphralie di, u pekrupie puo nuo puo khrieu kedi nu shüliete. Puoe u mhi pie ngulie kelho, Ukepenuopfü rhiu zo, mhachükelieko pete donu nuorietho. Puoe mha pete mhodzü rie tuo zo, mu puo geinu mha pete tesü kesa se ba. Kekreilamonyü puo geinu Ukepenuopfü rhei chüpfü tsikecüu baketuo puo neite. Siro nieko thiedzü mha kesuoko le, mha kesuo chütuoyakezha la chazoumia chütuo. Sidi nie kepeleu nu meti tsiu khrükhrekecü medzeu gei tha zolie, mu nie dieliekeviu sikelie la, nie kemerü puo baketau nunu ciesie la moliro, süu pie teikhro kelhou khieko ki pu vota zhü zo. A Paul rei dieliekevi hau lie chüte. Niepuu bu tsü geinu japie pete tsüsashükelie chücie. U kehou we Niepuu zhapu la idi mission mhatho chüya. Mu Patso nu Union Mission School nu kephrünuo kro puo meza. Bahurei Myanmar nunu parkecü uko mia die khruohi, uko meza mu uko ze di Niepuu zhapu chülie vorzhie. Uko tsiedo ki ker di u ra ba kepethamiako, uko khruohi, uko meza, uko peso di zhapu chülie vorzhie we, tsie puotei khapie uko tsüshütuo, uko bu ketho die phrüpie kezakecü tei se di zhapu chütuo, mu uko zhapu chükelie sie, Milipfhe, ili Thejasenuo Kere bu puotei se lalie ituo, kesie so di sie puotei selie vi we. Mathi 7:7. Lizau nai zo nung azamau kibe, liau nai zo nung azamau ebe, lahai nai zo nung azamau shukibe. Matthew 7:7. Galatians 2:20. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ live in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Galatians 2:20. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. John 3:16. Thank you. Thank you. Niepuu za nu khakeshü mu kengukecü tei pebalietuo. Tsiedo zhapu mhatho nu kekrei shü ketuoko liro deaconko bu zhapu mhatho nu tsüshütuo. Mha kengukelieko la kecha kechü no Rükuohezo Suohu bu deacon bu kengukelie sie kecha nu uko tashülietuo. Kecha chülietuo. Kerükrietho, kemesatho, Puo Jihova, n pezie we, n za tshe we, teisozha kevi bavüdo haha la, hie n za tsheya Niepuu. No japie hieko kecü ze di, tsiedo n kepelemiako, thenu kemene, thenu kerünuo se di ler n phi nu ba phre huwe, no japie peteko tsücie. Kekhrie Puo, hie kethezie se di n tsüya. No hieko la se morokesuo mhaphruo mhaza pete pie hieko tsüyakezhako la. Tsiedo n nuonuoko n kekhrie haha si di, no japie hieko kecü süki rüka keduoyo se ler di n kinyi bu nu khashüte Niepuu. No hako lielie chü kemesashü Niepuu. Sidi hako ha se di n zapu lietho nu n za chü pezha volieketuo la, n thedza pie hako ha pete mhoshücie di, mha hako hie kelakelie Jisu Khrista za nu chashüwe. Amen. Eno li kenei hiekhonuo bu kepesikecü tei selietuo, mu süsiu ketshe nunu zhapu chüshüketuo kro kenie. Kerieu, üliekhriko bu kelishü, mu süsiu, Vilazotuo Tsikha mu puo zeko bu puotei selalie ituo. Kesieso di shie puotei selie rübei. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se peteko kelhoushüya. Lietho 20 krotho teicie 50-nieu sodu ba 10 ki nko kehouki nunu kehou tuo zhie. Eli Visashie Dolie, Women Secretary NBCC vor zapu chüshütuo. Kehoupuorei kehou hau la kecha chü ba di vor kepekro phreshücie, mu ba hurei lietho 20-ko kie pekreishüyawe. Tsiedo kehou sie themia hako bu ba di morokesuo kro puo la kerüchüshücie di Eno Vipralhou Kesiezie, Krüde kehou keseu we kieshüzhie. Eno Rükuozhalie Suokhrie, Dr. Sürhozelie Liezietsu, Reverend Viwelie Khezhie, Eno Meguo Mechülho, Engineer Vikuolie Thenuo, Eno Jiesevilie Kesiezie, Eno Neisalie Keretsü, Eno Medoselhou Keretsü, Eno Khosalie Solo, Eno Kekuolhouthie Dzüvichü, Eno Rükuosazo Sachü, Eno Kruyie Pienyü, Engineer Rüvokhrielie Kesiezie, mu pastorko. Zha Saturday kecha kehou nu Niepuu kethezie tei batuo, süla nie mhatho chü khrielie di Kepenuopfü thezie shünyü keba pete, mu mha kekrei huo la rei Kepenuopfü thezie shünyü kebako bu vor di pete keze Kepenuopfü theziecie di kieshüyawe. Puotei liro thevatie ba 5. Tsiedo kehouki ketsokeshü nie liro Enoli Keneihienuo Tsikha mu Enoli Menuosenuo Tsikha unie pezie we. Vorketuo Niepuu za nhie Enoli Sürhovinuo Mepfo Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di pete vor theja ngulieketuo merüyawe, nieko pezie. Kepenuopfü japie u ketsü theja tsüko se di uko ze Niepuu penuoko keshü la, ketse nu zhapu chükeshüko pete pezie we. Kepukeshü kemhie di tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, tsie puotei pie puo tsüshüya. Puorhi kekreikecü nu, u ruopfü rhielie bate, keze Niepuu die kerünyü nu u khasashüke uko. Puotei kevi puo ngu lakelie hauha la, kethezie pie Ukepenuopfü tsüya we. Ukepenuopfü mhatho, Niepuu mhachükeshüko mehokeshü nu, Kepenuopfü Jihovae puo mhatho, puo kerheiro kenyi pete bu nu, mevi, memia, phichü, thetsi, lo peparkelie, mevikelie, growth, hauha sapie, puo mhatho, puo kerheiro kenyi peteko gei shüshü. Mu sütuoi di, u themia kelhou rei sükemhie, penuolie, nuoranuo chü ba, thekhonuo chü, khriesarüü chü, kiya chülie, mia krünuo chü, mia tsa mia pfu tsanuo chü la idi, themia puoe u kelhou teiu haidi pevoya. Ukepenuopfüe uko chüpie sishü. Nhicunuomiayo puo kikemhieya ga, mia krünuoko sü si pevi se. Puo ketsüca nu, nudzü nunu sede, thunudzü krie mha kemenethoko cü ba di, rülilie di mha kemeti cü paya. Puo me kelhe, puo ca, puo me kelhe süko sü puo va kepevi cako ki rei puo nei kuoya. Puo zho puo rüli nu nhicunuomiayo puoe, puo thuo puo la, puo thuo puo zazhü kepfhü, a ikecü sü pie, puo nou le nu kechu chüpfü di, puo thuo puo zazhü rübei pfhü. Meda rei taya, puo zho rei suo phi taya, mha kevi kesuo si kekreilie reya, die kesuko rünyü, die kere rünyülieya mo, die sü dievi cako silieya mo. Puo thuo puo geinu mha kevi kechü do rei silieya mo, mia khrieshüketuo, mia khruohishüketuo, puo thuo puo geinu süko rei si tsolieya mo. Puo meda suoya, puo khe pu nyüya, mu hakemhiekecü, zhorüli haikecü kro puo bu puo kechu chüpfü di, nhicunuomiayo puoe puo krü kekhruohi, puo krü chatha nunu lhou zha memia shierkecü nu, phichü shier tse puo zho puo rüliko rüdi votaya. Hakemhie di themia puoe phichü parlie tse, puo nhicu ki zho süko khawa di puo geinu mha kevi kekra partaya. Derei themia dze kephrümia pu lakecü themia kro puo we, mevi memia zha shierta zorei puo phichülie mo di, puo nhicu ki zhoko se si tuotaya ikecü puorei pu la. Themia we haidi u chü u mo kelhou nu uko haidi memia rüchü phichü shierya. Uko tsiedo kepuketuo tse, u chü u mo hau hanu mevi phichükelie süsü keputuo tha mo we. Derei u ruopfümiau, u pete nu ketuo, u ruopfümiau, memia kelie, mevi shier, phichü shier, thetsimia puo chükelie, süsü nunu Niepuu die kroyo puo rükra lashünyü. Chü mo hau rei puo kepenuo tei puo nyikecü mhie di, u ruopfüu rei puo kepenuo tei puo nyi. Sünie sü kekreituo, Jisue Nikodemau nie kerüchükecü nu, Johan 3:6 nu puoe pukeshü, chüphou nunu kepenuo sü chüphou zo, mu ruopfü nunu kepenuo sü ruopfü zo. Themia kehoupuorei ruopfü nunu penuo kesa la kemo shie, mhakipuorei teigei kedi nu lelie lho zo idi Jisu pukeshü uko sü ngulie. Ketholeshü nunu u we ngukelie, sikelie süsü, kehoupuorei Jisu Khrista geinu penuo kesa lakelie süsü, puo kephouma nunu thenu kedilie di Khrista kepele nu vorkelie, bavüdo sü nunu puoe penuo kesalietakecü Johan kerieu thuthe 5 nu sü pushü. U ruopfüu nu penuo kesakelie, penuokelie teiu we dzülupfükelie nhie mo. Themia kekra dzülupfükelie nhie nu penuo kesalietakecü sü pu mu pele tuoya. Derei uko Ketholeshü nunu ngukelieu sü, we pelelie mu liepie u vie chükelie, bavüdo sü nunu penuo kesalie di, u bu Ukepenuopfü nuonuo chütakecü, Ketholeshü nu Johan 1:12 nu rei süsü uko ki pushü. Uko tsiedo ha peteko rei penuo kesalieketamia phrekecü a süsü peletuo. Mu Ukepenuopfü pezie we, uko bu kelakelie do hau silie, liepie u vie chülie di, penuo pie, penuo kesa pie Kepenuopfü nuonuo chütuoketamia chükelie. Hauha la Ukepenuopfü thezie huliekelho chü. Mu uko keputuo ketha hauha nu, themia kehoupuorei penuo kesaliekemomia la we, uko tsiedo Niepuu die kepukeshü hakoha puoca jü, puo la puoca jütalie vi. Penuo kesaliekemo we, Ruopfü nu puo kerheiro jü, puoe Ruopfü nu siatuo zo, süla Ruopfü memiekelie phichükelie dze sükoe puo la puoca jü, kenya die zokecü Ketholeshü süsü rei pu. Ukepenuopfüe sietsenu themia chükeshü nu, puoe themia chüshüketuo nu puo mharhü kerietho-u, themia chüshüketuo la puoca puo mharhü kerietho-u sü kelakelieu mo. Themia bu jo phoumawa di puo kela latuo ikecü nu leu se di puoe themia chüshü mo. Derei Kepenuopfü themia chükeshü puo mharhü kerietho-u sü, themia bu u rhei nu, u zho nu u rhei nu lhoutuo, u ze kekrotho di keze puo bu u rhei nu lhoutuo ikecü mharhü sü se di puoe themia chüshü kerietho uko Kerieki Ketholeshü nu ngulie. Derei kephoumau la nu, kephoumau la Ukepenuopfü bu kelakelie puo khalashü di themia nuo rhapie, puo kemiatho kelhou nu lhou sede la morosuoketa, puo rhei nu lhou sede la morosuoketa mharhü parte. Mu kelakelie mharhü süsü Ukepenuopfü Jihovae puo nuou Jisu Khrista geinu tsütsipie uko u tsüshü. Khrista geinu puo thuo puo rheiu pie themia mhi ngu chüshü. Themia bu puo rhei nu lhoutuo ikeshü süsü u bu nu ngu di siliekevi puoe Khrista geinu sü pie u mhi ngu rei chüshütakecü uko Ketholeshü nu rei phrülie. Mu sidi kehoupuorei Jisu Khrista zieu geinu u kephoumau khrü kemesawa di kelalie. Sidi Khrista krusu geinu u mia keweu u kephoumamia sü pesiewa di penuo kesa pie Ukepenuopfü nuonuo chü di lhou di nu, puo nuoe puo krü rieyakezha mhie di, puo nuonuoko bu rei u Puo Jihova rie puo rheiu nu lhoutuolieketuo la puoe puo thuo u chüshü mu u rhapie puo kemiatho kelhou nu lashüshü. Süla Khristamia puo kelhou we kelakelie mu teigei hanie ha rübei mo. Hanie we puo sedeyo zo. Kepenuopfü themia rhalashükecü hauha, puo mharhü kerietho-u sü, themia nuo rhalapie puo kemiatho nu shülie di, themia bu puo rheiu nu lhou laketuo, puo zho nu tuoshüketuo süu we, themia gei puo mharhüu. Teigei siedzeu we u siedze, derei kelalie di lhou voketuo sünu we themia bu puo mhie di lhouketuo la puoe u rhalalie. Efesako thuthe 4 khuso 23, 24 ki rei pukecü, Khrista pelelie di kelhou kesa nu vorkeliemiako, sümia bu u ruopfüu chü kesa pie Kepenuopfü rheiu mhie di lhoutuo cü, sü Ketholeshü hanu pushü. Süla ruopfü nu penuo kesa lakelie, morei ruopfü nu memia phichü shierkelie kelhou süu we, Ukepenuopfü Khrista mhie di lhoukelie kelhou pu ba. Pastormia puo pukecü, noe va puo rübei nhicu chüwa di phichülie mo tuotalie vi. Teicie kekra nhicunuomia puo chütuotalie vi kecü die sikecü puo pu. Themia kekra puo ruopfü nu penuo kesalie di, teicie kekra puotei kecha phichülie motayakecü sikecü rei nyi we. Korinthiako kerieu 3-u nu Paul-e Korinth nu kepeleko ki pukecü, a nieko se Khrista kitsa nuoranuomia tuoi, chüphou themiako mhie di mha pu morosuote si. A nu dzü se nieko va chü vor, puoe sidi pu. Süsü puo therieu nu kelakelie die, dieliekeviu se vo di uko ki pukeshü teiu nu pu di, ketsüca kemeti se mo, niekoe ketsüca kemeti tsülie suo bakecü la, nu dzü pie nieko va chü vor. Derei puoe la vor di teicie pengou sie nu la uko kepeleu meho lakeshü, teicie kehou sie nu haidi meho la vokecü nu, ukoe cie rei nuoranuomia cau tsü morosuo ba zoliekecü, puoe sü ngu lakelie nu pu di nu, derei nieko cie rei dodzü pfü ba mo. Niekoe cie rei huoniehuo ngumvü, huoniehuo gei ngupie nie ro, huoniehuo ze kegei, niekoe chü mo zhorüli se lhou ba zoluo. Süla a cie rei nudzü pie nieko va chü morosuote idi Paul-e hanu putakecüko sü ngu. Chü mo hau we nuoranuomiayo puo chü di nu, kecüca kemenethoko tsü di, rülilie di memia mevi phichü paryakezha tuoi. Sütuoi di u ruopfümiau, u nou ketuo u ruopfümiau zorei sükemhie penuokelie, sünu sü, penuo kesakelie, puoca thenu kedikelie, therietho ki we, ruopfüca kemenethoko tsüyakecü. Ruopfüca kemene süko sü kikecü kro puo ga? Süko sü kelakelie, dieliekeviu dzeko rübei rünyü, keperhie kepetsukecü puorei ze kese mo. Kekreimia bu dieu vacha kemene, petsepie, silie kerütho nunu pie u rüchü. Mia petha, mia ki zhapu chü mo, derei mia bu u ki zhapu chü si bakecü teiu. Niepuu la kedipuo chüshü morosuo, a Niepuu la kishü morosuo ikecü, sü tsatie ki rei, Kepenuopfü japie a kecü, Kepenuopfü thejako, Niepuu a la hau rei chüshülie, puo a la sü rei chüshülie vi bakecü, mhale süko se di, u nei phalie kelho chükeba, hateikiko, Ibriko 5 nu süsü ngulie. We pete rei kelhou tha haikecü puo nunu, u ruopfü kelhou sede phre. U ruopfü nu penuo kesa laketuoe, chü mo kelhou hauha nu puo kelhouzha kidepuo te shi, sü se di mhapuorei chüketuo ba mo. Mia puoe teicie 80, 90 keta geinu Khrista kepele nu vorlie di ruopfü nu penuo kesa lalie vi. Derei süpfü la di puo teicieu süde puo khoketa la di puo ruopfü nu penuolie mu ruopfü nu phichümia puo chütaya mo. Derei pelekelie peteko rei therieu nu we, nuoranuomia, nhicunuomiayo puo thau nunu shierkecü Korinthiako kerieu 3-u nu uko süsü nguliete. Mu Ukepenuopfüe phichüu rei, nhicuu rei, puo kepele nu vorlie di penuo kesa pie puo nuonuo chükelie, puoe sü la puo neithor zo, puo neithor. Teigei dielieko rei sü la u nei di cheli bayakecü Ketholeshü sü uko ki pupie ze. Derei we miapuorei nuoranuo chü si ba nyü mo. We miapuorei nhicunuomia chü si tuo nyü mo. Mu Ukepenuopfü rei puo nuonuoko bu sikecü nu tuotuo cü puoe sü puo kemengu mo, puo medo mo zo. Mia krünuo puo, puo nuoyo gei puo kemengu kezhathou sü, kedi kechü ki puo nu sier u vovü silietuo shi. Kedi kechü ki nu sier di mia puo mia pfü puo chülietuo shi. Kedi kechü ki nu sier di u mezhieko, u kekhrieko, u nunuko rei silie di u ze thalietuo shi kecü süsü u kemengu kezhatho chü di pfhelie kelho chü baya. Mu sütuoi Ukepenuopfü rei puo nuonuoko bu nu penuo kesakelie hanu nhicunuomia nuoranuomia chü si tuota monyü, u bu mevi memia sier phichü sier di nu puo mhie di lhoukelie, lope themia puo, thetsi themia puo chükelie sü we u mia puopuo kecü gei puo kemengu kezhatho we. Mia puoe puo ruopfü nu kesürhothomia puo chü, sürho se ba zo, derei phichülie mo tuotalie vi. Teicie 5 nuoyo puoe teicie 50 ki puo sürho nyi sekuo. Derei nhicuyoe nhicumia mhie di mhaleya, nhicumia zhorüliko se lhouya, nhicumia mhie di lhouya. Mu phichüu we phichümia mhie di, phichümia nouleko, phichümia zhorüliko se di lhouya. Sükemhie di u ruopfü rei kesürhothomia chü di nu, u kelakelieu nu metsümecie ba zo. U siedze kemerü lepie u neithor ba zo. Kepele nu kenoudokecüyo puorei u gei tuo mo zo. Ruopfü mhaphruo rei kekra ngulie zo. U theja rei zha sekecü mha kekra pie u vie chülie ba zo. Mu mha pete la Niepuu thezie thor di lhoutuo zo. Mu hakemhiekecü u kepele nu we u neithor mu metsümecie tuo zo. Puo sürho se ba zo. Derei phichülie mo tuotalie vi. Kekreilamonyü, u chü u mo kelhou hauha, u chü u mo hau we puo kelhouzhau, u teicieu geinu medzü mu u phichüu phrüya. Derei u ruopfü kelhouzhau we, ruopfü nu u kelhouzhau we, u mhatho mhachü, u zho u rüli, u nou donu le, u kelekemedoko, mu u thuo u khapie Niepuu tsüyakezha, hakemhiekecü, thenu nu kepar ke süko geinu puo kelhouzha, puo memia kezhü sü phrüyakecü la. Ruopfü kelhou nu nhicu baluokecü, Nhicu baluokecü ki zhorüliko, uko Ketholeshü nunu ngukelie süko sü pukeshü mhie di, puo tse, ukoe kemiatho mhasiu nu si kehielieya mo idi Ibri thuthe 5 nu sü ngulie. Puoe puothuo puo geinu ketho die ca lako silieya mo. Derei pukeshü mhie, kekreimia puo bu dieu vacha kemene, khri kemene la pie puo va chü si zhü morosuokecü, sikecü tha nu ba zoluo. Mu puoe dieu se di nu puo chathalieketuo, hailie morosuo leshükecü, Niepuu dieko phrü rünyü le pesü pie puo ruopfü khruohikelie, puothuo puo geinu sü chükelie nu rei tuolie moluokecü, khusoku 13, 14 nu sü ngulie. Themia sükoe, ukoe kepele kekreimiako ze di kenou rhe puo chülieya mo. U rei cie kreikecü, Korinthiako kerieu 3:1 mu 2 nu sü ngulie. Ukoe chü mo zhoko bu uko kekha se tuoya. Khusoku 3 mu 4 nu sü ngulie. Chü mo zhoko, kijüu zhoko kikecü kro puo shi, uko Ketholeshü nu va kekra Niepuu we, süko rei Niepuu die we uko ki pukeshü ngulie. Galatiako 5 nu 19 nunu 21 ki, chüphou mhathoko pukecü, süko sü pie rü mesa kemo, kerüyokecü, terhuo rhei kerüsuo, themukecü, kengukemvü, kegeikecü, mia ngu u rokecü, nupfhü nuyie, mia tha mia melekecü, kemekecü, kediekrei, u rülakreikecü, meze melukecü, meze di kethenga mhathoko pete chükecü, mu hakemhiekecüko pie, chü mo zhoko, chü mo mhathoko, kijü zhoko dze pu, mu ruopfü nu nhicunuomia chütuoluokecüko we, chü mo hau kelhou zhoko bu puo kekha se tuoyakecü süsü rei ngu lalie. Ca pengou tse, ruopfü nu kelhou nu nhicunuomia chütuoluokecükoe, puo geinu ruopfü siko rei vüshülie rüsekecü kelhou puo nu tuo zo. Sibo kemedzüyo puoe puo si vüliyakemo tuoi di, ruopfü kitsa nhicunuomia chütuo zoluokecükoe, puo geinu ruopfü siko Galatia 5 nu uko ki pupie ketuo, süko sürei vülie rekecü. Uko süsü rei ngulie we. Ukepenuopfüe puo nuonuoko bu nu hahi di, u ruopfü kelhou nu kenhicunuo situokecü puoe süsü puo medo mo zo. N kelhou gei a kelhou gei puoe süe puo mharhü kerieu mo zo. Ruopfü kelhou nu phichükelie, thetsi parkelie kelhou sü, kelhou kikecü puo pu ba ga di siro, kelhou süsü Khrista mhie di lhoukelie. Khrista mhie miemie zhükelie. Khrista mhie di lhoukelie kelhou we ruopfü nu memiekelie, phichükelie kelhou. Efesako 4:13 nu, Kolosiko 2:6-7 nu rei sü pushü. Ruopfü kelhou nu phichükelie, Khrista mhie di lhoukelie kelhou zo. Kelhou sü we, chü mo tsatie nu monyü, u ruopfü mhale tsatie nu, mha kehoupuorei le phrapie, u chathalie, le phrapie peca pepilie di lhou zhütayakezha kelhou. Mia puoe ler di kehouki nunu puo ruopfü kelhou nu kidepuo phichüliete shikecü, ler kehouki nunu ruopfü nu u phichü zha süwe ngulie re. Kehouki nu we, we pete rei u zho vi se di vorya. Derei, teisonhie kelhou nu mha kethoko ze di kese, keperhie, kephi nunu, u ruopfü kelhou nu mevi memia, puo phichü zha kidepuo kholiete shikecü sü silieya cü rei, sürei ngulie we. Johan kerieu mehoshü ro, leshüda hau we Khristamia puo, ruopfü kitsa phichükelie, mu Ukepenuopfü nu lhou pesü memiekelie, hau dze pu peto sekeshü leshüda puo. Ketholeshü Kesau phrüpie kezakeshü nu, thuthe 2 khusokhu 12 nunu 14 nu, Khristamia puoe puo ruopfü kelhou we hakemhie di zha memia phichü shierayakecü sü pu kemetsü mecie sü. Puoe hanu nhicunuoko, khriesarüko, mia puonuoko ikecü nunu pu. Derei hau nu puoe thie uko hai di kengu keba, nhicunuoko, u nuonuoko vi bie shü kebako, khriesarü hakia keba, morei mia krünuoko kecü, u chü u mo hau nunu pu tha mo. Derei puoe ruopfü dze pu ba. Puoca ruopfü nu nhicunuomia chü ba zoliekecüko, ruopfü nu khriesarü ketako, mu ruopfü nu mia krünuo, mia puonuo, mia krünuo chü parketako, puoe sü nunu pukeshü uko, sü nunu Niepuu die hako rünyü la sashüke. Khusokhu 12-u nu, a nuonuoko, puo za nunu nieko kephouma vawaketa la a thupie nieko ki shüya. 14-u nu, nhicuko nieko Puou sikecü la a thupie nieko ki shüya si. Ruopfü nu u penuokelie, Puo zhapu kerietho-u sü u kephouma vakelie, u kejo vakelieu zo. Kejo vakelie süue penuo kesakelie ki zhapu. Nhicunuo chü, nuoranuo chü keba ki zhapu. Mu we süki nu Ukepenuopfü silie, puo kekhrieko silie, süki nu puo ze keperolie. Sünhie nu we kesiau cie se kerheiu nu pralie, u siedze kemerü puo nyilie di u nei thortakecü teiu. Derei nhicunuomia mha pete nu mia pele, mia khremerü, mia bu nu puo khruohi di lhouzhüya. Derei süla rei kekrü zo mo, Khrista kepele nu we, Kepenuopfü die we u bu huoniehuo khruohi khoyalie nukecü, huohuo chü kethepfu shülie, huoniehuo rüguolie nukecü süsü u ki pu la mu pu la la pie tuo zo. Süla kepele kelhou nu mia bu u ki zhapu chü la mu chü, mia bu u khruohi u chatha, mia bu nu u yiekecü süsü süla di kekrüte, morei sünu mha kephouma te ikecü ba mo zo. Derei mia puoe penuo kesalie di kelhou tha kesa puo nunu lhou tuota tse, kelhou sünunu puoe lhou pecha mia mu puo geinu puo kelhou tha kikecü puo nu lhou tuoya shikecü sürei thapie, pekie pekra mia keshü mese tuo zo. Mia puoe puo lhouketuo kelhou, puotei puo sünu kelhou sünu lhou pecha mia mu puo geinu mia bu puo se kelhou tha kikecü puo nu lhou tuoya shikecü zhapu süko rei ngu kra mia kelie mese tuo zo. Nhicunuomia yo puoe sükemhie di puo thuo puo meti mia parkecü sü geinu khriesarümia puo chü paryakecü khusoku 13-u nu pu lakeshüu sü, khriesako nieko kesuou penyülieketa la, a thupie nieko tsüya. 14-u nu, khriesako nieko kuo mu Ukepenuopfü die nieko gei baketa la, a thupie nieko tsüya, mu nieko kesuou mho kuoliete si. Ruopfüu nu khriesarü parkelie tei hauha we, Kepenuopfü dieu gei thalie di, puo dieu se di kesuou mho kuolieyakezha sü teiu pie, Ruopfü nu khriesarü parketa teiu sidi pushü. U chü u meho nu zorei, teicie 20 nunu 40 do ki sü, uko themia puo, puo khriesarü kevitho teiki, puo kekuotho teiki, puo nou kemehütho, puo dzü kezietho teiu nu, puo kekuo kenyitho teiu nu, mha kehoupuorei chülie zo thenyü shiekecü, puo kethepfu kekratho teiu nu idi, puo khriesarü teiki pie, puo kekuotho teiki uko rei sidi puya. Mu sükemhie di Ketholeshü dieu rei hanu pukeshü, Ruopfümiau nu khriesarü parketa zapu, ca se nunu pukeshü, ca puo tse, ukoe kuo mu meti parte si. Ruopfü nu kuo mu meti parte, kekreilamonyü ca kenieu, ukoe Ukepenuopfü dieu gei baketa la. Niepuu dieu gei thalieketa la, tsiewe kuo mu meti parte. Mu sikelie la ca seu, ukoe mha kesuou mho kuoliete idi. Niepuu dieu gei thalie di kesuou penyükeliemia sü khriesarü thau nu parketa, Ruopfü kitsa puo kekuo kenyi themiau chü partakecü sü nunu pushü, Tsaliko 119:9 nu, kimhie di Khrista, khriesamia rüli mesa balieta, n dieu ze pecü di lhoukelie geinu zo si. Jihova dieu gei thakelie geinu Ruopfü themiau we meti thalieyakecü. Süla khriesamia puo chü parkelie, u Ruopfü kelhou nu khriesarümia puo chü parkelie. Tsaliko leshü hanu khuso 11 nu pusakeshü, a n gei kephouma chü molieketuo la, n dieu pie a melou nu süse tuoliete idi pukeshü. Jihova die va jowa molieketuo, puo mhodzü nu kejo chüwa molieketuo la, puotei pete nu puo dieu pie u melou nu süse tuoketa süsü pushü. Ruopfü nu khriesarü teiu we u kepele kelhou nu keperhie, peretho chükezhü teiu, kesuou ze di nu terhü kegei perethokeshü kezhü teiu. U kekuo kekhase chü morosuoketa teiu. Penuo kesalie di kelhou kesa sü nunu memia shieketuo, tuo kehie shüketuo la, puo menguko, puo kijüu kitsa vieko ze di, kelhou keweu zhoko ze di keperhie se shü morokesuo teiu takecü süsü rei ngulie. Mu keperhiekecü sünu, u kromia geinu lie vi, u krünuo, u kikru geinu rei lie vi, u menguko geinu lie vi, u khriethomia, morei u mhokezhamia, morei hakemhiekecü, puo kepete nunu Satan-e medo kephiu se ler di, u perhie penyü, u petsukecü. Hai kephir teiu nu kehoupuorei, Kepenuopfü Jihova dieu gei thalie di, kesuo penyülieyakezhamia we memialieya, puo khriesarü tei sünu puo kekuo nyikecü la. Johan leshü hanu süla pukeshü, Kepenuopfü dieu nu, hanu se Kepenuopfü dieu silie, dieu se di u kekuo chülie, dieu bu u kekha se tuolie, dieu gei thaliekelie do silieketa süu pie, ruopfü nu khriesarü thau nu parlieketa, u kekuo nyi parketa sünu pushü. Mu mia puoe Kepenuopfü dieu gei thakelie do siliekemo shie, puo ruopfü kelhou we mia krünuo thau, phichü thetsi thau nu rei parlie re zo. Khusokhu 13 mu 14 nu, mia puonuoko, nieko sietsenu ketuou sikecü la a thupie nieko tsüya idi Ketholeshü hanu pushü. Puketha mhie di, mia puonuoko kecü sü, uko ler haki keba mia puonuoko pu ba mo. Derei ruopfü nu mia krünuo chü parketa, thetsi themia puo chü parketa süko sü pu ba. Themia süu we, Ukepenuopfü u kejo vashüya, puo u kelalieya, puo japie u tsüya, puo dieu geinu u chathashüya, mu hakemhiekecü. Kepenuopfü u la kedipuo chüshü, mu kedipuo chüshülie vi ba shikecü. Mhasi mu kepele süyo sü geinu rübei monyü, cie we puo thuo zo di Kepenuopfü ze di puo chüketa. Kepenuopfü ze di nu kenu rhelie, Kepenuopfü personally, Kepenuopfü ze kepero mu, puo ze kekhe tuolieketa, puo ze kenyülie, puo ze di lhoutuoketa. Mu sidi mha kehoupuo nu rei, Kepenuopfü zho puo neitakecü, sü puo kru partakecü. Kepenuopfü rivo nunu lhoutakecü. Kepenuopfü nu leu se di mhale, Kepenuopfü mhiu se di mha meho, mu hakemhie parketa. Kepenuopfü ze di puo chü tuoketa sü kelhou tha sünu parkelieu pie, phichü thetsiketa tha süsü pu. Dieca kekrei puo nunu uko puketha mhie di leshütuo ro, kelhou süu we Khrista mhie di lhoulieketa kelhou. Khristae puo Puo, Ukepenuopfü, mu puoe Ukepenuopfü ze di puo chü di lhoukecü tuoi di, we rei Khrista ze di puo chükelie süu we ruopfü nu thetsi parkelie, phichülieketa zhapukecü uko hanu, kethodie hanu ngulie we. Mu kelhou süu we Ukepenuopfü u mia puo puo kecü chükeshü cau. Korinthia kerieu 13:11 nu, a nhicu ki nhicumia mhie diepu, nhicumia mhie mhale, nhicumia mhie di mha medo. Derei a phichü shierkelie sie a nhicu ki zho süko pete khawate idi. Phichümia mhie di mhaletakecü, Korinth leshü thukeshü nu Paul-e sü sidi pushü. Süla ruopfü nu phichülieketa themiau we, puo nhicu ki zhoko se tuo monyü, cie we, puo thuo puo la monyü, kekreimia dzeviu le pekuo di lhoutaya. Mia puonuo puoe, puo nuonuo pethakecü hau pie puo melou nu mha kezhatho puo chüyakezha tuoi. Ruopfü nu mia krünuo thau nu parlieketamiako we, puo penuo kesakelie nunu vor di, cie ketso puo mhasikelie, ruopfü mhasi ngukelie. Süko sü se di nu kekreimia khruohi, chatha mu mia chü kethepfukecü kelhou nu tuotayacü die 14 nu süsü ngulie. Kekreimia ruopfü katatuo kezhüko la puo nou meca thortayakecü. Phichü thetsi parkeliemia puoe. Mu hakemhiekecü Khristamia puo kelhou geinu chüshü morokesuo süsü, puoe puo mesekecü, puotakecü sü si di lhouzhüyakezha themiau. Paul-e pukecü Korinth kerieu die 16 nu, a Khrista do rei lie di lhouyakezha tuoi, nieko rei a do rei lieliecie idi puoe pukeshü hanu. A puothuo puo se phichümia puo, mia krünuo puo thau nu thalie di puoe Korinth nu kepeleko pie, puo nuonuoko, puo siezemiako, khriesarümiako mhie di puoe pukeshü, nieko rei a do rei lieliecie idi pukeshü kemhie di, thie we, u ruopfü kelhou nu, thetsi phichümia puo, mia krünuo thau nu parketamia puoe hakemhie di nu, thepfu di pulie vitakecü, a mhie di lhouliecie idi puliekevi u kethepfu nyiketa kelhou sünu parkeliemia pu bawe. Mu hakemhiekecükoe ruopfü nu phichülieketa zasi kro puo uko ketholeshü nu ngulie. Mia krünuo puo tha nu parkelie, ruopfü kelhou nu phichü thetsimia puo tha nu parkelie theja vi rükrükecü. Ukepenuopfü puo theja rükrükecü pie, u ya sümia ya chüshükecü uko Ketholeshü nu rei ngu salie. We mha kere pie nhicunuomia dzie nu shüya mo. Thepie kemesi kere pie nhicunuomia tsügei shüya mo. Kekreilamonyü puoe sü selie si mo, puo sü pfülie rekecü la. Mu sükemhie di Ukepenuopfü puo theja vi rükrükecü pie puo nuonuoko tsüshütuo di, puoe süsü kese pietuo. Derei puoe u bu u ruopfü nu phichü parkelie sü pfhe bakecü. Uko ngulie Korinthiako kerieu kenieu nu pukecü phichümia keta mhasiu dze pu di khusoku 9 nu, u mhi pie ngulie kemo, u nie pie rünyülie kemo, morei themia melou nu silie kemo, Ukepenuopfü sikecüko puo khrieyakezhako la kese pie tuote idi Ketholeshü hanu pushü. Süsü, Ukepenuopfü ruopfü thuo süko pete thapie uko, u kephreshütakecü. Khusoku 10 nu sürei pu sashü. Paul-e hanu themia mhasi, mu Ukepenuopfü mhasi, sü pu kerkecü nu puoe, Kepenuopfü mhasiko vithor, zhathor rükriethorkecü. Si ketsi ketsolie kenjükecü, Jihova mhasi süko pu ker di ker, puoe khusoku 9 nu, puoe puo mhasi sü pie, kehoupuorei, puo khrielieketamiako tsütuo di, kese pie tuota di, pukeshü hau hanu. Kekreilamonyü cie we, nieko hauha selie vi partakecü la. Hau cie we, nie hauha pfüliekeshümia chü parketa lakecü rhei nunu, Paul-e hanu pukeshü nu. Themia süue cie we, puo kepeleu theze tsa se thakelie do siliete. Puoe kesuo perhie di kuokelie do siliete. Jihova dieu gei thakelie do siliete. Jihova ze di nu puo chü, puo ze di puo chü di lhoutuoketa la. Mu hakemhie kecü, Kepenuopfü Jihova geinu lhoutuoketa, puo metha, puo ze di puo chü di lhouketamiakoe, hakemhie di, u mhi pie ngulie kelho süko sü, themo mhi hayo hanunu ngulie kenjükecüko, ruopfü mhiu nunu u bu sü ngutakecü. Kepenuopfü mhiu se di mha meho, Kepenuopfü nyiu nunu pfhe kehoupuorei rünyü. Mu u melou rei, themo melou hayo hanunu le vo tsolie kenjükecü, le phralie kenjükecüko rei, u bu Kepenuopfü mhale nunu süko sürei le phra se par di, lhoushü di nu Kepenuopfü Jihova rhiu nu lhoutuotayakecü uko sü ngulie we. Kikemhie di themia tsüko kejo vashü shi. Kikemhie di puo vie tsüko rei khrie mo di pie mia khruohiwata shi ikecü. Kikemhie di chülie shi idi u tsü u mo hayo we lelie kenjü rei, thenu nu Jihova ze di puo chüketa, phichü ruopfü nu phichülieketamia we, hakemhie di Kepenuopfü rhiu nunu, themo melouyo se di le phralie kenjüko tsüko rei chü ze mu se lhou di Jihova rhiu nu lhoutuotaya. Ukepenuopfüe themia bu puo rhi haikecü nunu lhoutuo di u chüshü, puoe puo ca sü la nu u chüshü we. Derei kelhou thasü nu khorketuo rü mo zo, sü rü mo. Mia puoe penuolie di khuzhü puo nu phichü partaya mo. Derei puo kelhou nu puo mha kere, kechü kenyü, kejü ketsopfü, thenu kesuo mu haikecü mha kekra ze keperhie di phichümia puo chü parya. Mu sütuoi u ruopfü kelhou rei sükemhie, penuo kesakelieu nunu sede, sü sie mha kekra ze di keperhie morosuokecü, puo va chüshü morokesuokecü, ruopfü cau we Ukepenuopfü dieu, dieu pie puo va chü di puo bu nu puo thekie morosuokecü, dieu rünyü phrü chü ze di puo thekiekecü. Kecha nu Kepenuopfü ze kekhrotho, puo ze di kenu pu di nu puo penuo miemiekelie, puo ze di puo nu si miemiekelie sü, kesuoko ze keperhie di nu u ruopfü chü pekuo miemiekelie. Mha kesuoko ze keperhie kepetsü gei tsü geinu u ruopfü kerü chü pekuo miemielieyakecü kekuo sü pfhükelie. Mu ruopfümiau we Ukepenuopfü zhapu kechüu geinu puo kerhei dzüu ngu kra miemielieya. Sütuoi Kepenuopfü zhapu chü di u ruopfü chü peco perhei ze zo vor di puo bu phichü memiakeliemia puo chükelie. Hakemhie di u ruopfü thekie se sier di thetsi Kepenuopfü Jihova mhodzü nu puo ze di puo chükelie, puo rhiu nu lhoukelie, puo bu kevie seketuo theja süko pie u tsüshüliekeshü kelhou nu khorlieyakecü uko sü ngulie we. Pastor Adrian Rogers kecü themia haue pu di nu, dieu kerünyü nu, morei dieu phrükecü nu, no silie moketako la n nou meca hie, süko la n nou mezhie hiecie. Derei no kedipuorei sikelieko yo se di lhouzhü zolie liro, no se di lhoukezhü süko yo thuo n khruohipie, no silie moketako n bu siliekevi chüshütuo idi pu. Niepuu zhapu kechü nu, no chülie lhokecüko la n nou mezhie hiecie. Derei no mha kecüyo puorei chüshülie vi keba, süyo chüzhü zolie liro, mhathokecü süyo geinu Ukepenuopfü thuo khunhie puo n se di puo la mha kezha chüshütuo idi zhapumia puoe süsü rei pushüwe. Kekhriemiako, Ukepenuopfü nuonuokoe Khrista geinu penuo kesalieketa ruopfü themiako. Uko mia puo puo kecü, mu puoe puo nuonuoko bu nhicunuomia chü, nuoranuomia chü situokecü, puoe sü puo medo mo zo. Mia krünuo puoe puo nuoyo teicie 10, 20, 30 ta rei nhicunuo chü nuoranuo chü si bata ro, puo kikemhie di süla puo neilietuo ga. Mu Ukepenuopfü rei sümhie, puoe uko mia puo puo kecü bu rei sümhie di nu nhicunuomia chü situotatuo cü puoe sü puo medo mo. Derei u bu puo dieu geinu memia meti phichü sier di, puo a hau la n chüshüliekecü rhiu nu lhoukeshü süwe Kepenuopfü medo we, puoe süla u mia puo puo kecü chüshüwe. Kepenuopfü dieko la puo pezie, Niepuu bu puo dieu geinu japie peteko tsüshükelie chücie. Kepethapfü zhapuko la Kepenuopfü tshe, tsügeinu uko pete ruopfümiau kemhie ketsokelie pelewe. Thekha nu keze tsali puo chüpie Niepuu tshe lalienyü, tsali khu 169. Tsali khu 169, tsali krütanie bu uko ta lashütuo. A kelakelieu no, a ze menuo zo volie, a n khieki ba siro, a kekrei chüta zotuo, a ze volie, a rüsita rei si lho, a ze menuo zo volie, a kelakelieu no. Lhou kemezhieketuo ki, no a ruopfü keyau, no ba ro a michie mo, a n ze situo nyü zo, a ze volie, a rüsita rei si lho, a ze menuo zo volie, a kelakelieu no. A kelhou ha vota rei, Jisu a khawa hiecie, a n zie ngukelie sie, a mi tsü sota zotuo, a ze volie, a rüsita rei si lho, a ze menuo zo volie, a kelakelieu no. Kecha nunu puo kenie se di kepushü di keze mechü kecha nu Niepuu phi nu vornyü. Tsiedo, zapu nu uko ngushü, uko nuonuo kro puo, Myanmar nunu par di Union Mission School nu kephrünuomia chü di kepekro zhü. Kehou mu mission huo do kemerü liro, uko hanunu mhasilie mu sidi vo di u ramia, u themia khruohilieketuo kemengu, kepele, kemerü sikecü rei ba, uko la keze kecha chünyü. Nhicuko uko mia die vor di kepekro ba mu uko la chachie kecü se pesishü. Phone nu, WhatsApp nu ngu ba mecie mia huo, Pesochamia Baptist Theological Fellowship kecha nu uko va rükracie kecü dze thupie ba. Mu voketa teiko nu Niepuu rüsuo vorkelie la Niepuu theziecie. Theology phrükeba kecüko la kecha chücie, siro kepau khrü Niepuu zhapu chüketuo mharhü chükecüko la Niepuu ki kekhro chacie idi pie kepelemiako peseshü. Uko Pesochamia Baptist Theological Fellowship la keze kecha rei chüsatuo. Tsiedo zhapu nu u khruohikelie süko se di Niepuu phi nu vorlie, mu thela nu a Niepuu kecha hauha phrüpie keza di nu uko kecha nu kepekrokelie chütuo we. Keze mechü kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo, no hieko khrie, hieko ngumezhie, hieko rüguo di hieko bu n theja nu kekrothokelie la n pezie we. N nuonuoko khruoshü, Niepuu n kehou khruoshü, sidi n kehou bu nu Niepuu Myanmar nunu kephrünuo mia die meza khruohi mu hieko bu uko ze kepero di n zhapu chükehieliekevi mharhü nyi di hie nou mvü bakecü hakoha la n pezie we. Teigei keba hieko Puo, kevi kesorho pie uko tsücie di n ki chaya. Uko bu vor di Niepuu mhasi kechülie, mu Niepuu ruopfü kitsatie rei miamialieketuo, n si tuolieketuo, mu n chatha nu lhou tuolieketuo no khruoshücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu, missionaryko uko krü sü chü zo di nu uko khruohi zhü, uko kelhou la rei kethezie pie n tsü mu, no n theja kevi pie missionaryko rei tsücie di n ki chazhie. Uko bu Niepuu nhicunuoko khruohikecü nu, Niepuu kekhrie ketho se di uko khruohishü. Niepuu n kinu kevor kesorho kese rei theja ngulie, siro mhasi mhale rei ngulie, mu sidi Niepuu, tsükezhü chüpie nuonuoko tsülieketuo, nhicunuoko tsülieketuo, pethakezhü se di uko pethashülieketuo, mu siro Niepuu kelakelie haha pie uko chatha tuoshülieketuo la no theja kevi pie missionaryko rei tsücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu, puotei hanu hie pesochamia n die phrütuoyakezhako la rei chaya we. Voketa teiko nu hieko bu Niepuu kekrotho di, teicie thenyiko nyikelie hako la rei n pezie mu Niepuu, hie Niepuu teisozha hanu hie kephrünuomiako la rei chaya. Theology phrütuokecüko la chaya. Mhasi mhale pie hieko chü penyicie, kevi kesorho pie chü penyishücie. Siro kehoupuo bu rei n die phrükecü hanu kelaliewa mo, phrü di si tuolie, metsü tuo di se di, n themiako va chü, n themiako khruohi lalieketuo, kepelemiako chathalieketuo no khruoshücie rei kecü rei se di n phi nu vorzhie. Kekhrie Niepuu, hie mhodzü zatie n zapu chüketuoko rei no khruoshüketuo merü di n bu kerieu chü di uko chathacie di n ki chaya. Teigei keba hieko Puo, no hieko khruoshü di hieko bu tsiedo n kerüsuo nu kekrothokelie la n pezie. N zapu puorhi kekreikreikecü geinu hieko bu hie ruopfümia ha ketso kemiekelie la rei n pezie. Huoniehuo zapu geinu Niepuu hieko bu n si kechülie, hie neilie, hie nou mvülie, hie nou luolie mu kenei pie hieko chü penyikelie la n pezie we. N thejako la kethezie pie n tsüya. Teigei keba hie Puo, mia bu n za kemesau ükecü pukelieu chüliecie. N kedi chü vorliecie, kijü ha rei pie teigei kemhie n neiu chüliecie. Thie thie va kha hie tsücie, siro hie kejoko va pie hie tsücie. Hie rei mia hie thepesuokeshüko va pie mia tsükewatuoi. Siro hie khapie kedokecü nu shü hiecie. Sikecü monyü kesuo dzie nunu hie kelaliecie. Tsiu kedi kechü, kekuo mu zapuzayie rei kechachie n vie zo we. Amen.